Hallöchen Leute und herzlich willkommen beim Anfang einer wirklich epischen Reihe, und zwar bei The Legend of Heroes. Ich weiß, ich habe schon sehr viele Projekte auf dem Kanal, aber ich möchte der The Legend of Heroes Reihe eine besondere Priorität geben. Dementsprechend möchte ich mich darauf konzentrieren, so viel wie möglich The Legend of Heroes zu bringen, weil ich diese Serie unglaublich krass finde. Ich habe schon ein paar Teile, eigentlich alle Teile von Trails of Cold Steel gespielt. Bin gerade dabei, den letzten durchzuspielen, das heißt, wenn wir da in der Geschichte angekommen sind, dann ist das nicht mehr blind. Allerdings die Vorgeschichte, Trails in the Sky, habe ich noch nicht gespielt. Ich habe es nämlich in einer falschen Reihenfolge gespielt und dementsprechend dachte ich mir, da ich sowieso vorhatte, das andere Spiel auch nochmal komplett durchzuspielen, machen wir diese ganze Reise hier auf YouTube auch einfach nochmal mit, denn das muss man einfach festhalten, wie awesome das ist, ja. Und deswegen spielen wir ab heute Trails in the Sky, den ersten Teil von der Trails of Reihe meines Wissens nach, und machen dann mit den anderen Teilen weiter. Ich hatte auch zuerst überlegt, das hier irgendwie als Stream-Projekt zu machen, aber ich habe mich dann doch dagegen entschieden und mich dann doch auf Aufnahmen konzentriert. Und ich würde sagen, wir starten auch einfach mal rein. Und jetzt ist die Frage, was ich mache. Ich möchte auch die zukünftigen Teile auf Hard spielen. Einfach wegen der Challenge und so, weil es ist wirklich einfach geil. Diese Spiele haben wirklich ihre Challenge und das ist wirklich nicht einfach, die Bossgegner zu besiegen, zumindest von dem, was ich noch weiß. Und wenn das so ein bisschen herausfordernd ist, ist es, denke ich mal, auch spannender für euch, weil es sonst ein sehr storylastiges, sehr dialoglastiges Game ist, was man auch nicht auf Deutsch spielen kann, sondern nur auf Englisch. Das heißt, ich muss die Texte dementsprechend auch auf Englisch vorlesen. Deswegen sind Fights, die auf Hard sind, schon, glaube ich, ein bisschen geiler. Und weil ich jetzt auch schon ein bisschen Erfahrung in The Legend of Heroes habe und in dem Kampfsystem habe, werden wir Hard nehmen. Wir werden es auf Hard spielen. Und die anderen Teile dann auch. Estelle. Daddy's really late. I even got a message from the guild saying he'd be home today too. And Shara's gone traveling around the kingdom on some kind of training. I'm so bored. Maybe I'll just practice with my stuff a bit more before dinner. Hey, I'm home. Daddy! Sorry to have kept you waiting, Estelle. Ich werde ein paar Charaktere wahrscheinlich auch wiedererkennen. Diese beiden Charaktere kamen aber in Trails of Cold Steel auf gar keinen Fall vor. Die kenne ich also nicht. Did you take good care of the house while I was away? Of course I did. Did you run into any trouble, Daddy? You didn't get hurt fighting the bad monsters, did you? Nope, I'm as fit as a fiddle. Ich werde auch nicht... Ich hatte erst überlegt, ob ich die Texte auf Deutsch übersetze, immer live, aber das ist mir zu anstrengend. Und das kriege ich auch gar nicht wahrscheinlich immer direkt so gut hin. Aber jeder ist, denke ich mal, der englischen Sprache auch so halbwegs mächtig, der die Videos hier schaut. Von daher ist das, denke ich mal, kein großes Problem. That reminds me though, I bought you a present. Really? What kind of present? A new fishing pole? Sneakers? Something for my training? Maybe I raised you wrong, Estelle. Aren't little girls supposed to like clothes and jewelry? I like pretty clothes, but they just get dirty. And jewelry breaks when you go play outside with it on. Anyway, Daddy, what's in the big blanket? Is that my present? Oh, you're a sharp one. Now why don't you come and take a look? Oha! Oha, ein Bruder als Geschenk. What? Well, here you are. Quite a handsome boy, don't you think? Why is my present a boy? Don't make such a fuss or you'll wake him up. Wake him up? You mean he's still alive? Looks kind of dead if you ask me. I've treated his wounds so he should be in stable condition. In the meantime, however, we'll need to let him rest. Ach so. Ich schätze mal, er hat ihn gerettet von irgendwo. I'll put him to bed, so if you wouldn't mind heating a kettle of water on the stove, I'd appreciate it. Okay. He sure sleeps soundly. And he almost looks the same age as me. This is the first time I've ever seen black hair like that too. Erinnert mich an die Hauptfigur aus Trails of Cold Steel, aber es kann nicht der gleiche sein, das muss jemand anderes sein. He certainly does have a nice set of dark hair. A pair of amber eyes goes with it. That's nice and all, but how about you come clean and fess up? Fess up? Yeah, who is this kid anyway? And why is he hurt? Why did you bring him to our house? Is he an illegitimate child or something? Did you betray mommy? Where have you been picking up these kind of words? No doubt from Sherazard, I assume. Yeah, that's right. For heaven's sake, that girl is going to get me into trouble one of these days with all her nonsense.
Actually, I just met this boy while I was out on business. And I don't even know his name. You mean bracer business? Something like that. Oh, look. Huh? He's waking up. Wow, his eyes really are the color of amber. Where am I? So you're awake now, are you? Welcome to my humble home. You'll be safe here, so please just try to rest. What are you trying to pull? Huh? You must be out of your mind. Why didn't you just leave me there to die? Why? No, that's a question I don't know how to answer. Does things just work out that way work for you? Don't toy with me, Cassius Bright. Do you have any idea what you're getting yourself involved in? Hey! Einfach einmal aufgesprungen. You're sure shouting a lot for someone who's supposed to be heard? Running your mouth like that was just gonna make it take longer for your body to heal. And just who are you supposed to be? I'm Estelle. Estelle Bright. She's my daughter. Don't you remember me telling you that I have a daughter your age? Now that you mention it? Wait a minute, don't try and change this up. Ow! Quit yelling. Alright already. But you jumping on me like that isn't going to make me heal any faster either. I don't hear you yelling again, do I? Look, jumping on me like that is just going to make things worse. Do I hear yelling? Never mind, forget it. As a word of advice, it would be wise not to argue with Estelle while you're in this house. Even I wouldn't stand a chance against her if I made her mad enough. Yeah, I can see that. By the way, aren't you forgetting something? Huh? Your name. You know that thing that people call you, you know? I told you mine already, so you don't think it would be unfair and impolite not to tell me yours? It seems like the logical thing to do if you ask me. Trying to hide it now would only serve to your detriment. Fine, my name is... Ja. Ah, Cliffhanger. Seinen Namen dürfen wir scheinbar noch nicht erfahren. Das Spiel fängt ganz anders an als... Aber gut, es ist ja auch die Vorgeschichte von Trails of Cold Steel. Obwohl ich ein paar Charaktere wiedererkennen werde, wird es eine völlig andere Geschichte sein. Auf die ich schon sehr gespannt bin. The Legend of Heroes Trails in the Sky. Ich will schon mal ganz kurz schauen, ob ich aufnehme. Ja, tue ich. Sehr gut. Den kenne ich zum Beispiel. Den kennt man. Aber ich werde nicht spoilern. Ich werde die Geschichte einfach hier passieren lassen.
Und ich bin wirklich sehr gespannt, wie sehr mich dieser Teil abholen wird. Ob er mich genauso sehr abholen wird wie Trails of Cold Steel, weil Trails of Cold Steel ist schon wirklich einer der geilsten Spiele. Ist auf der gesamten Welt, meiner Meinung nach. Aber das werdet ihr dann sehen, wenn wir es zusammen spielen werden. Das dauert aber noch ein bisschen. Ah, it's so bright in here. Oh. I slept like a rock. That must mean it's Dad's turn to cook this morning. I wonder if that means Joshua's still in bed. Ah, I guess that's a no. Well, I guess I'd better get myself ready then too. Joshua heißt er also, ja? Und er spielt da irgendwie eine Mundharmonika oder sowas. Apropos Musik, ich bin ja auch gespannt auf den Soundtrack in diesem Spiel. Der ist ja in Trails of Cold Steel so unglaublich geil gewesen, dass ich mich wirklich frage, ob der hier auch so geil wird. Nice, Joshua. Bravo. Das hört sich schon mal sehr gut an. Good morning, Estelle. I hope I didn't wake you. Nah, I was already up when I heard you start to play. Ein bisschen laut ist die Musik aber, oder? I can't believe how awake you are, even though... Even the roasters still have bags under their eyes. Not that I mind with that serene song of yours gently lulling this beautiful woman from her slumber. What do you mean, woman? We're the same age and I'm hardly a man. How wrong you are, Joshua. We may be the same age, but I'm clearly the woman of the house. And that makes you something like my loyal follower, wouldn't you agree? Yeah, how fortunate for you. You could at least try and sound a tiny bit sincerer. It really is a nice tune though. Cheerful yet somehow wistful. I like your other songs too, of course, but this one's my favorite. What's it called again? The Whereabouts of Light. That's right, the Whereabouts of Light. I wish I could play the harmonica like you, Joshua. Sadly, it's a lot harder than it looks. Compared to what it takes to use the stuff, I think the harmonica is much easier. It's really just a matter of concentration. You're probably right. I guess my problem is just that if I don't do something that uses my whole body, I start to feel drowsy. Okay, playing the harmonica is fine and all, but how about getting some exercise too? All your hobbies are sitting around kind of stuff like reading and music. No girl is gonna be impressed with just that. Well, excuse me for being so unpopular with the ladies. Although I feel like I should be the one lecturing you about your hobbies. I mean, what kind of boy wants a girl who loves fishing, collecting bugs, and has a fetish for sport shoes? That's enough talk about hobbies for now. And for your information, I graduated from bug collection a long time ago. Really? I believe that when I stopped finding beetles in the hallway. Hey, Estelle, Joshua. Morning, Dad. Good morning, Dad. Is breakfast ready? It's ready and waiting. Warum hat er ihn auch Dad gecallt? Oder haben wir ihn wirklich jetzt sozusagen adoptiert? Why don't the both of you hurry on down before it gets cold? Okay, on the way. Thanks for the grub, Dad. Boy, am I stuffed. Are you eating or inhaling? Inhaling, Estelle. Like people say, kids who eat and sleep a lot grow a lot. Well, make sure you get enough to eat, but don't forget to pour that energy into your work too. That reminds me, you two are finishing up your training at the guild today, aren't you? That's right, it'll be a review of everything we've learned up to this point. And once we're finished, we'll be bracers just like you, Dad. That means I'm not going to let you treat me like a little kid anymore. You still lack understanding, Estelle. You can only become a junior bracer in the beginning, or in other words, a trainee. If you want to be treated like an adult, then you should work extra hard on your training to become a full-fledged bracer. Well, I'm not afraid of a little hard work. Just you watch and see what I'm capable of, Dad. I'll be so successful that it won't be long before I pass you too. That's the spirit. Let's see what you're made of then, shall we? Let's not start a rivalry here, you two. And Estelle, keep your focus on the task at hand. We have a test later on today, remember? Huh?
wait, what test? Please tell me that you didn't forget about the test, Estelle. You know, the one that checks whether or not we've mastered the skills we've been learning in training. Don't you remember Shira saying that if we failed, we'd be stuck with a ton of extra homework? Crap, totally forgot. Now that you mention it, I guess I kind of remember her saying something like that. Don't sweat it, I'm sure we'll manage somehow or other. I honestly don't know how you survived this long, Estelle. Your brain is like a sieve. Papa is sad. How could any child of mine end up with such a careless, over-optimistic personality? Ah, you're the one that raised me, so I definitely got it from you. I swear the two of you act so much alike, but whatever. We should probably head over to the girls soon, Estelle. Shara's gonna be waiting there for us. Sounds like a plan. You know how crazy scary she gets when someone keeps her rating. Ihr seht, sehr, sehr dialoglastig. Mein Englisch ist nicht perfekt, ich hoffe trotzdem, dass es einigermaßen ausreicht. Oh, before I forget, it's my turn to cook dinner tonight. Is there anything in particular you'd like to eat, Dad? Any requests? Something I'd like to eat, huh? How about Rune-style scalloped fish in balsamic vinegar sauce? What the fuck is that? I think that's a little more than Estelle's cooking skills can handle. Or our stomachs. You're right, I just wanted to see what kind of reaction I could get. I just have the usual fried fish and omelette. No need for anything fancy, but do try to make something eatable. How rude. But I can't actually say he's wrong though. Actually, I do have one favor to ask you before you head out. I'd like you to pick me up a copy of the Liberal News from the General Goods Store. They're supposed to be getting the latest edition in today. Got it, one copy of the Liberal News from the General Goods Store. 500 Mira haben wir bekommen. Die Währung in dem Spiel. If there's any money left over, you can have it as your allowance. However, that means no wasteful spending. Alter, die Musik ist auf jeden Fall noch ein bisschen zu laut, glaube ich. Aber sie ist geil. Sie ist auf jeden Fall gut. Alright, thanks, Dad. Okay, we're heading out now. See you later, Dad. Work hard and give Sherazade my regards. Okay, und wir können uns das erste Mal... Okay, frei bewegen funktioniert gar nicht mit WASD. Pfeiltasten könnte ich auch benutzen, aber ich kann auch die Maus benutzen. So, gut. Wir gucken uns jetzt hier gleich mal... Warte, die Soundeffekte können laut bleiben. So, ich denke, das passt jetzt. Ich möchte wirklich, dass wir die Musik genießen, aber wir müssen uns auch hier... Man muss mich auch verstehen können. Gut. The Legend of Heroes. Ich kenne das Spiel natürlich nicht. Ich erkenne aber sofort Parallelen. Wir haben hier eine Map. Wir befinden uns in dem Erebonischen Reich. Erebonia hier auch genannt. Das ist halt die gleiche Welt wie in Trails of Cold Steel auch. Und dann haben wir hier eben unser Menü mit unseren ganzen Sachen hier. Status. Erstmal, wir haben hier unsere beiden Figuren Estelle und Joshua. Wir sind standardmäßig auf Level 3. Und haben nur die Standard-Equipment und so. Dann natürlich hier unsere ganzen Stats und so weiter. Also das ist Standard-RPG-Kram natürlich, ne? Wir können Level absteigen und so. Hier sieht man Playtime und unsere Währung. Wie viel Geld wir haben. Dann können wir hier Equip changen, wenn wir denn das bekommen sollten. Augment ist so eine Sache für sich. Das wird dann gleich noch erklärt, denke ich mal. Items sind die Items, ist ja auch klar. Tactics, hier kann man anordnen, wo man auf dem Feld stehen will. Da können wir hier direkt mal wir können ein bisschen näher aneinander stehen und uns auch ein bisschen weiter voneinander wegstellen. Und ja, der ganze Rest zu den Kampfmechaniken, wenn da jetzt vielleicht auch was dazugekommen ist, was ich selber noch nicht weiß, das werden wir dann sehen, auf jeden Fall. Okay, wir sind in der Lage, Türen aufzumachen und mit Sachen zu interagieren. Aber ich glaube, hier ist tatsächlich erstmal nichts, was ich direkt looten könnte oder so. Wir machen mal das, was wir machen sollen. Sehe ich auf der Karte auch irgendwo, wo genau ich hin muss? Bewegungssystem und so weiter gefällt mir aber schon mal sehr gut. Das wirkt sehr smooth, auch für so ein etwas älteres Spiel. Das Spiel ist natürlich wesentlich älter und deswegen auch mehr in so 2,5D statt 3D. Ich schätze mal, ich gehe einfach mal... Verlasse mal diesen Bereich. Elise Highway. Nee, hier bin ich noch nicht richtig, oder? Auf den Highways trifft man für gewöhnlich eher Monster. Dementsprechend, Tab ist es nicht, aber irgendwo kann man auch seine Quests nachgucken. Das ging in Trails of Cold Steel mit Q. Wo haben wir das denn hier?
Hier können wir direkt erstmal eine neue File saven. Wir können jederzeit saven, das ist ganz gut. Aber wo kann ich... Hier, ne? Nee, hier sehe ich nur nochmal das in Farbe. Aber wir müssen... Ja, das ist der einzige Ausweg, den es da gibt. Also wir müssen auf jeden Fall auf den Highway. Da kommt dann vielleicht erstmal das kleine Tutorial. Immer schön auch Ausschau halten nach irgendwie Truhen oder so. Aha, guck mal. Im Westen geht's zum Bright House. Im Norden geht's zu Roland. Selge ist vielleicht irgendwie eine Längeeinheit, also sowas wie Kilometer irgendwie. Grun Gate. Ja, wo sollte ich denn nochmal hin? Wo kann ich denn nachgucken, wo ich hin sollte? Was mein momentanes Ziel ist? Das ging eigentlich schon immer irgendwo. Hier, Liberal Kingdom Map. Ja, das ist einfach nur die Map. Ja, das Spiel sagt uns wahrscheinlich auch, wenn wir jetzt sehr falsch sind. Ich gehe mal einfach irgendwo lang. Wir gucken uns mal einfach hier so ein bisschen um. City of Roland. Hier sollten wir auch, glaube ich, hin. Genau, da haben wir die Gilde und die ganzen Shops und so. It looks like we made a good time. Not too early or too late either. We just barely graduated from Sunday school. I never dreamed we'd have to study so hard to become bracers. Well, you're in luck. Today's our last day of training. Truth to be told, you're the one who signed up to be the bracer in the first place, so I don't know why you'd expect you'd get away with any less effort. Oh yeah, I guess I did. Alright then, let's go get it and make it through this last hazing from Shira. You look ready to me? Let's go meet with Shira at the Bracer Guild over there. Ja, ich würde sagen, auch hier kann der erste Part wieder ein bisschen länger sein. Das ist kein Problem. Was machst du denn hier? I'm just on my way over to the forest of Mistwald to the south of here for work. There was a merchant from Bose who came here to buy lumber. I need to get enough ready for the order I received. There are you two. Good morning, Estelle. Good morning, Joshua. Morning, Einer. Good morning. Hä, ist das ein Kerl oder eine Frau? Einer. Is Shira here already? Ah, ist eine Frau, okay. Jetzt sehe ich es, glaube ich, auch deutlicher. Yes, she's waiting for you upstairs. Once you finish today's training, you'll finally be recognized as members of the Bracer Guild. Good luck to the both of you. Thanks. We'll do our best. Gut, mehr hat sie auch nicht zu sagen. The Star and the Hanged Man. The Hermit and the Magician. And last of all, inversion through the Wheel of Fortune. This is a difficult combination. How should I interpret this? Good morning, Shira. Well, if it isn't Estelle and Joshua. This is a rare occasion for the both of you to show up so early. Since it's my last day of training, I figured why not? I'm ready to get this show on the road and become a bracer myself. I'll give you credit for your enthusiasm. But I'm going to work you hard today in every way I can think of to make sure that high-spirited attitude of yours holds up. I hope you're ready. I can feel that enthusiasm dropping already. Quite you. Every time I teach you something, you somehow manage to forget it. This training is my way of trying to keep some of that information in your head instead of letting it dribble out your ears like it usually does. Well, Joshua, Shira's picking up on me. Don't worry, Shira. While Estelle may hate studying and rarely ever does her homework, acts rashly, is overly naive, and has a tendency to stick her nose into everything, her instincts are sharp, so I'm sure she'll pick up on how to use an augment with some practice, eventually. Probably. I guess there's not much I can do now except hope for the best. Hold on a sec, Joshua. Somehow I get the feeling that you weren't standing up for me. Well, that's odd. I'm positive I described all your best traits accurately. Whatever. By the way, Shira, what were you trying to predict with your tarot cards? Your face was really intent. Oh, this? I was just trying to get a vague reading of what might happen in the near future. Unfortunately, I don't seem to have been in the right mindset to interpret the cards correctly. You couldn't read the cards? Now that's surprising to hear. Actually, the more profound the meaning of the cards, the more difficult they become to interpret. But that's not important now. I think it's time we start our final training.
I'll give you a brief rundown of all the informations we covered in your previous training. Jetzt kommt das Tutorial. This is the minimal level of knowledge that bracers should have in order to function effectively. And as well, make sure you pay especially close attention to what I'm going to say. Yeah. Gut, jetzt können wir 3 Sachen lernen. Über die Bracer Guild, über Orbments und über das Kingdom an sich. Erstmal über Orbments. Orbments are mechanical devices which operate by using what is known as orbal energy. A variety of effects can be produced depending on their structure and the type of quartz or processed septium installed. Although it's only been about 15 years since their invention, these devices play an integral role in all facets of life, from lights, heaters and other everyday products to weapons, magic and even airships. In connection, this technological reform is commonly known as the Orbal Revolution. And bracers? Bracers are investigative and combat specialists who work to protect civilians and maintain the stability of their respective regions. They aid the community in various ways, such as exterminating monsters, preventing crime, finding lost items and escorting people and goods. The Bracer Guild, which has established branches across the continent, manages the affairs of the bracers in each region. The Kingdom of Liberal, in which we live, sits on the western half of the Zemurian continent and abounds with nature and deep-rooted traditions. Liberal is proud to be one of the leading producers of septium on the continent and is known for its high level of technology used to develop orbments. Orbment technology has also been a key pillar of support for Liberal in protecting its independence as it has contended with neighboring nations. Alter, das ist Gott, dieses Projekt wird mir jegliche Energie entziehen. Weil es sehr, sehr, sehr dialog- und monologlastig ist. Aber die Kämpfe, ich freue mich wirklich schon auf die Kämpfe, die wären geil. Generell die Story, wenn sie nur annähernd so geil wird wie Trades of Cold Steel, dann haben wir hier wirklich was Episches vor uns. 10 years ago, when Liberal was invaded by the Erebonian Empire, it was the use of Orbal-powered airships that saved the kingdom from defeated. Okay, Liberal ist doch etwas anderes als Erebonia. Vielleicht sind wir dann doch nicht in... Wir sind doch, glaube ich, nicht in Erebonien, sondern in Liberal. Das ist dann doch nochmal ein anderes Land scheinbar. Wie gesagt, das Spiel hier kenne ich ja auch noch gar nicht. Consequently, even now our relationship with the Empire is somewhat sensitive. But thanks to the Queen's political finesse, Liberal enjoys peace. Ich weiß immer noch nicht ganz, wie ich das aussprechen soll. Liberal. Liberal. Gut, that's all. Let's see, since we've got a mountain of stuff to do today, I'll let you off that hook this time with a condensed review. I'm going to speed things up now and move on to the practical portion of your training. Shara, how is today's practical training any different from the training we've done before? Since it's practical, that means you'll be experiencing things firsthand. Therefore, I'm going to have the both of you run through everything as if this were a real bracer job. So, what you're saying is, there won't be any studying at the desk involved? Yes, that's exactly what I'm saying. This time you'll have to go out and make a physical effort to accomplish your task. I'll make sure to have you work up a sweat, so I hope you're ready. Yes, that's seriously just what the doctor ordered. I didn't know what I was going to do if I just had to sit another day with my tush parked at the desk. I guess I got all worried for nothing. Well, suddenly you're all bright and cheerful, Estelle. Let's just hope that smile on your face lasts until the end of today's training. Okay, let's get cracking on your first objective, shall we? Let's have it. Your first objective will be to confirm the details of the job you will be performing. But before that, there's something that we need to give to both of you. Aina, are you ready? Are they ready? Yes, they are. Alright, you two. Go get one for each of yourself. Was denn? Soll ich... These are very important, so make sure not to lose them. Bracer Notebook. Aha, das ist jetzt das Quest-Note. Das ist jetzt das Questbuch. Okay, deswegen habe ich die Quests auch vorher nicht gefunden. Bracer Notebooks serve as the official way to record the status of your current jobs. Also, anything you may hear or anything you may find and where, these kind of trivial things can often become clues. No matter how insignificant something may seem, always write it down.
Understood. Crap, this sounds like it's going to be a pain. Huh? Please tell me if it was my ears playing tricks on me, because I swear I only got one response. I'm sure there were two. Keeping an accurate account of events is an important duty for all bracers. So get with the program and stop trying to make this out to be more than it really is, Estelle. Okay, I got it. Make sure you do. Alright then, let's begin. Look over by the door, you can see that there's a bulletin board standing there. First, I want you to go and check the job description posted there. When the bulletin board is approached, ja, Ausrufezeichen mark will appear, exclamation mark. Pressing the OK button will display the job list. By selecting the job names on the list, you can view their details. Training Retrieval. Scheherazade ist der... Genau, eine Quest besteht dann immer aus dem Client, der dann die Quest anfordert. Das ist in dem Fall Scheherazade. Hier sieht man, wie viel man dafür bekommt. Und Details, ja, da kommen dann Details. This training will involve searching the sewers beneath Roland and bringing back the contents of a chest. See Scheherazade for details. Details of the job confirmed on the bulletin board and other important events will be automatically recorded in the Bracer notebook. The Bracer notebook can easily be found by clicking on the Books tab on the Items menu. It can also be accessed by configuring a Bracer book shortcut button on the Configuration menu. Ja, das werde ich auch machen. Q. Auf Q hätte ich das gerne. Very good. It looks like you were able to see that was posted without any trouble. Checking the bulletin board is one of the most basic functions a Bracer performs on their job. Checking regularly to see whether or not there are any urgent tasks which need immediate attention is also an important duty for the Bracers. Man, all this talk about duty is starting to cramp my style. Sure, there are a lot of rules to follow, but there's an equal level of responsibility in the jobs themselves. I think being a Bracer calls for much more than just someone with a half-hearted attitude. I guess you're right. I'll just have to be more motivated. Is that so? Had a change of heart, have you? You betcha. Well, before all that motivation sneaks off somewhere, let's go to work on your next task. What will we be doing this time? We'll be heading across the street to Mr. Melder's Orbital factory and learn about how to use its devices. He has graciously taken time out of his work schedule to explain things, so make sure to be on your best behavior. Okay. Es ist tatsächlich so, dass sie hier scheinbar überhaupt keine also sie haben überhaupt keine Voice Actresses hier genommen. Das ist wirklich alles zum Vorlesen. In den späteren Teilen reden sie dann auch sehr viel so an sich, dann nimmt mir das ein bisschen die Arbeit ab. Aber hier haben sie das anscheinend noch nicht gemacht. Dementsprechend habe ich wirklich sehr viel zum Vorlesen. Here's where you will learn how to use an Orbital Factory services. At an Orbital Factory you can modify your orbments and synthesize support quartz in order to use Orbital arts. Arts have a wide range of effects and if mastered can be extremely helpful. The Bracer business is a pretty risky occupation, so the guild has a long-standing relationship with these Orbital factories. Anyway, this is about as much as I can explain. I'll leave the technical details to the expert. So, Mr. Melders, if you wouldn't mind taking over from here? No problem, leave everything to me. Was macht denn er da? Der Rechte. So, what is it that you would like to know about? Uiuiui. Okay, der erste Part. Ich weiß jetzt gar nicht, wie lange wir schon aufnehmen. Ich habe nicht auf die Uhr geguckt. Ich würde aber ungern jetzt so mitten im Tutorial auch abbrechen, ne? Das machen wir auch nicht. Wenn das Tutorial fertig ist, dann beenden wir den Part. So, Orbments, Orbital Arts und Quarz, Zephys. Das sind alles Begriffe, die sagen mir schon was, aber euch vielleicht noch nicht, deswegen erklär mal. Orbments are mechanical devices which exhibit an array of effects through the installation of various types of quartz. By definition, that means that lights, airship engines and so on are also types of orbments. However, the ones we will be discussing today are battle orbments, which enhance the user's physical abilities and make it possible to use magic. Since each orbment is adjusted to match the owner's personal aptitude, the structures for these devices also differ for each owner. Simply put, the shape of the fixed elemental slots and lines which connect them vary. At any rate, that's the layman's explanation. In order to install quartz, you must first have an open slot.
By default, the central slot is open, but the other slots must be opened at an orbital factory like this. It'll take a fair amount of Zephys too. EP, which is needed for magic, will also see a max increase according to the number of open slots. Oh shit, jetzt habe ich schon weitergeklickt, was er recommended habe ich jetzt leider. War aus Versehen. So, what is it that you would like to know about? Jetzt ist noch einer dazu. Ach ne, Leaf, okay. Orbital Arts. Simply put, orbital arts are magic which can be discharged exclusively through the use of battle augments. In other words, a number of peculiar effects can be produced which using the orbital energy stored within these mechanical devices. Since orbital arts can be mouthful, they are almost universal, referred to as arts. Probably ought to have been called that from the get-go. There are several types of arts, but in order to be able to use them, their corresponding quartz must first be synthesized at an orbital factory. Augments also set up so that once a particular quartz is installed into a slot, the owner will be able to use those arts. The type of arts one can use also changes depending on the elemental value and the combination of installed quartz. Basically, if you want to use water arts, all you have to do is install quartz with a water elemental value. In reality, augments are much more complex than what I have described, but I think this information should suffice for now. So, again. Ja, basically, wer das jetzt nicht verstanden hat, vielleicht wegen meinen schlechten Vorleseskills oder wegen Englisch und so. Wir haben halt basically Augments, die wir in unser Device da reinmachen können, also so eine Fähigkeiten halt, ne? Irgendwelche Fähigkeiten, dass wir Feuerbälle schießen können und so. Einfach Fähigkeiten, die entweder unsere Stats erhöhen oder uns irgendwelche Zauber ausführen lassen. Und wir haben limitierten Platz dafür. Ich glaube, man hat irgendwie 8 oder 9 Plätze, wo man halt seine Dinger rauflegen kann. Und dementsprechend kann man für jeden Charakter hier im Spiel unterschiedliche Fähigkeiten und Fertigkeiten ausrüsten. Und sich so quasi sein Bild zusammenbauen, ja. Man kann zum Beispiel einen haben, der nur auf Magie ist, auf Heilung geht. Man kann einen haben, der auf Schaden geht. Man kann einen Tank haben. Einen Evasion-Tank auch. Der wird ganz wichtig sein. Also der sehr viel auf Ausweichen geht. Und dafür sind eben diese Quarz da. Ja? Und diese Orbital Arts. Gut. Dann hätten wir das auch mal so ein bisschen erklärt. Quartz are circuits made from Zephys. Quartz have a vast number of effects and raise the owner's abilities while simultaneously making it possible for them to use arts. However, you will not be able to harness any of these effects until quartz has been installed into a slot. However, there are also fixed slots in which only a certain type of element quartz can be installed. This being the case, when you synthesize a new quartz, be sure to check your augment and decide where you will be installing it ahead of time. Und als letztes Zephys. Zephys ich sage einfach Zephys. Zephys are fragments of Zeptium which are dropped by monsters. They are divided into 7 types. Earth, Water, Fire, Wind, Time, Space and Mirage. Und die gibt es auch in den späteren Spielen schon, diese 7. In normalen Gebieten ist es eigentlich so, dass nur die ersten 4 eine Rolle spielen. Also Erde, Wasser, Feuer und Wind sind ja die 4 Elemente, die ja jeder kennt, ne, aus Avatar. Zeit, Platz oder Raum und Mirage, ich weiß nicht, was Mirage jetzt genau übersetzt sein soll. Licht oder irgendwie sowas oder kommt dann noch später dazu. Das sind so ganz besondere Dinger. Die kommen dann später noch dazu. Das wird ja wahrscheinlich auch noch alles erklärt. Zephys can be exchanged from mirror almost anywhere, but at an orbital factory it can be used to synthesize quartz and to open augment slots in which to install the synthesized quartz. So, dann sind wir fertig. It looks like Mr. Malthus has answered all your questions. If there's nothing else, then let's have you both try and use the services already. For that you're going to need some Zephys. Received several of each type. Also von jedem Typen haben wir hier was bekommen. With that amount, you two should be able to synthesize a few quartz. Now I want you to begin by first making an elemental quartz that will work with each of your particular augments. In your case, Estelle, any elemental quartz is okay, but for you, Joshua, it has to be a time elemental quartz. Normally at the shop you would be able to exchange Zephys for mirror, but for this training you will not be able to use this service. Upon approaching the counter, a talk mark will appear. Press OK, button will display a list of options. Select Modify or Trade to use the Orbital Factory's services. Gut. Ich kenne mich da natürlich auch schon so ein bisschen mit aus, also. Oh, good work so far. If you need to use the Orbital Factory, give Freddy a holler over there. Achso. Wir sollen mit Freddy sprechen.
Gut. Modify Trade. Und dann haben wir jetzt hier eben... Wir haben schon einen Slot frei. Guck mal, wenn wir jetzt hier Slot und dann gehen wir auf Estelle. Und dann sehen wir hier 1, 2, 3, 4, 5, 6 haben wir. Und die Openable könnten wir jetzt theoretisch öffnen. Ne, könnten wir nicht. Die könnten wir in der Theorie wahrscheinlich öffnen, haben aber nicht die passenden Dinger dafür. Also wir haben 20 von jeder Sorte. Hier brauchen wir zum Beispiel 30 von jeder Sorte. Aber wir wollen auch keinen Slot öffnen, sondern wir wollen ein Quarz selber herstellen. Eine Fähigkeit. So. Und da sehen wir schon. Defense 1, HP, Attack, Evade und Action. So, Evade ist leider ein Wind Elemental Value. Das heißt, das sollen wir Joshua jetzt nicht geben. Aber das können wir, glaube ich, später noch austauschen. So. Er sollte ja ein Time-Ding kriegen. Ne? Das heißt, Joshua muss ja eigentlich auf jeden Fall Action 1 bekommen. Für 10% mehr Speed. Also, dass man schneller angreifen kann. Wir sehen nachher noch, wie das Kampfsystem funktioniert. Speed ist da schon ganz wichtig. So, Evade möchte ich aber auch Joshua eigentlich geben. Ich kann es jetzt ja trotzdem erstmal der anderen geben. Estelle. Und später machen wir dann was anderes draus. Hier, weißt du was? Hier, zack, Attack. Also, warum sollten wir das jetzt nicht hier nutzen, ne? Ich mach mal von jedem eins. Denn wenn wir die Slots später öffnen, dann möchten wir ja das alles ausrüsten. So, wir sollen die auch wahrscheinlich direkt ausrüsten. Dafür gehen wir mal ins Inventar und dann unter Orbment. Bei Estelle. Warte mal, ich guck mal erstmal, ob ich Joshua Evade machen kann. Nee, da geht nur Time Quarz, gut. Dann kriegt sie trotzdem Evade nicht, sondern sie kriegt Attack. Gut. Alright, it looks like you were able to synthesize one. Next, I want you to increase the arts you can use. Now install the quartz into your Orbment so that you can use both recovery and attack arts. Quartz can be installed in the Orbment menu. The Orbment screen can be used... Ja gut, das haben wir ja jetzt schon gemacht. Ja, aber wir haben nur einen Platz frei, ne? Das verstehe ich jetzt nicht so ganz. Ein Heilungsart? Sollen wir angeblich... Wir haben noch gar keine Heilungsart, oder? Weil es gibt natürlich auch Heilungsfertigkeiten, die wir auch brauchen werden, aber wir haben doch sowas noch gar nicht. Habe ich da jetzt vielleicht was falsch verstanden? Recovery and Attack Arts. Look at your Orbments and make sure that Recovery and Attack Arts are divided up between them. Ich kann ja hier auch keinen Slot mehr freischalten. Das verstehe ich jetzt nicht so ganz. HP ist doch jetzt auch kein Heal-Dings, ne? Sondern das ist erhöht einfach nur meine HP. Aber generell... Aha. Genau, hier Tier, Tiara, Tier, das sind alles hier so Heilungsdinger. Soll sie dann vielleicht HP kriegen? Ich weiß es... Ach so! Warte mal, wie... Ach so! Das ist ja völlig... Warte mal, war das in Trails of Cold Steel auch schon so? Bin ich blöd? Wenn ich HP auswähle, haben wir automatisch hier diese Fähigkeiten. Tier, also haben wir automatisch eine Heilungsfähigkeit, gibt HP auch dazu. Guck mal, wenn ich hier Attack reinmache, dann haben wir Fireball zum Beispiel. Hä? Ist das jetzt richtig? Ja, ne, wir sollten mit einem... Ja, genau, okay. Also wir sollten mit ihr heilen und mit ihm angreifen. Aber ich dachte, wir müssen Tier und so eine ganzen Heilungsdinger da oben mit ausrüsten, da wo wir Attack... Na, egal. Wir akzeptieren es jetzt einfach, dass es so ist, wie es ist. Ich bin selber scheinbar hier auch... es ist vielleicht doch ein bisschen anders als in den Nachfolgerspielen. If you balance your arts out between each other like you've done here, it should make dealing with monsters much easier. Additionally, your Brace Notebooks contain information about which Quartz allows you to use which arts. Also Quarz
beinhaltet Arts, die man benutzen kann. Je nachdem, was ich für einen Quarz ausrüste, kriege ich dann diese Fähigkeiten. Bei Attack-Dinger, bei HP kriege ich Heilungsdinger, alles klar. If you'd like to use more powerful arts, check out the arts and quartz charts in your Brazers notebooks and find something that works for you. Alright, your training here is almost finished. Last of all, I'm going to have one of you open a new slot in your augments. The more slots you have available to you, the broader range of choices you'll have. Since EP, which is consumed by using arts, can have its max values increased by opening up slots, it would be a good idea to open them all early on. Now I want you to use this method and open a slot on each of your augments. Go ahead and decide which slots you are going to open. Sehr gut, jetzt können wir noch einen neuen Slot. Jetzt haben wir das gekriegt, um einen neuen Slot zu öffnen. So. Aber ich kann es nur bei einem öffnen, ne? Scheiße, ich hätte es vielleicht bei ihm öffnen sollen. Dachte, ich habe was für gekriegt, um beide zu öffnen. Naja, dann kriegt sie trotzdem noch Attack mit rein. Dann hat sie nämlich trotzdem noch Firebolt als Angriffsart. Das ist auch in Ordnung, oder? Nun gut, aber jetzt ist der Part doch tatsächlich sehr, sehr lang geworden. Ein Stundenpart muss es ja jetzt vielleicht doch nicht sein. Wir machen das Tutorial dann einfach im nächsten Part weiter. Wir sind auch schon, glaube ich, fast am Ende. Das heißt, in einen richtigen Kampf stürzen wir uns dann im nächsten Part. Vielen Dank fürs Einschalten, bis zum nächsten Mal, Leute, und tschüss.